Thaum ub tus no yog tus ua tsis taus mus tsev lawm tab sis mas nws raws li Nyab Laj hais tias peb Hmoob peb mus kawm ntawv Nyab Laj, Nyab Laj xij hais tias một cái làm chẳng nên non, ba cái chụp lại nên non núi cao, tus no nws ua tsis taus lawm, nws txiav txim siab nws mus tsev nws coj nws tus txiv tuaj thiab ob niam txiv koom ua. Tab sis mas yog, tab sis mas ib nyuag khuv xim zog xwb vim tias thaum nws tuaj ces thoom siab siab tiag tab sis mas nim no thoom ib nyuag zam lawm xwb. Tab sis mas muaj ob niam txiv lawm ces tej zaum yuav muaj lub zog ua thiab muaj lub siab ua dua. Peb sawv daws koom tos seb tom ntej seb ob niam txiv ua tau ntau nyiaj li cas thiab os. Koj puas xav muaj lej khueb dab tsi ua cas twb nghỉ lawm tus ua cas ho rov qab tuaj dua? Nghỉ lawm no los thaum tuaj tuaj tig tug ua kuv mus tsheb deb deb kuv xav tias nghỉ ne kuv nghỉ no los tus nyias tuaj ne tuaj ob tug niam txiv ne tuaj cố gắng ua seb puas ua tau. Thaum đấy koj có thể nêu koj lub cảm nhận hais tias thaum koj poj niam tuaj ua tsis taus tas koj poj niam khiav los tsev ces koj xav zoo li cas xwb? Yeej tsis xav li cas, yog ua tau ces nws kuj ua nws tab sis nws ua tsis taus, yus puas chim tias mus ua cas mus khwv tsis tsheej nyiaj, nyiaj ntau nyob li na, yus puas muaj lub siab xav li ntawd? Li, txawm txawm nim no ces ob niam txiv koom los tuaj ua ke ces ob tug yeej yuav los cảm nhận, yuav los trải nghiệm seb zoo li cas, yeej yuav sib hiểu. Li, đấy, cứ cố gắng xwb na.